Эп чӑваш, эп чӑваш, хамӑн халӑх ятне куҫ пек сыхлӑп вӑрман вӑй-хӑват, ӑсансассӑн та Турӑ патне чӑвашлах шӑрантарӑп сӑвва. Эп чӑваш, ҫавӑнпа чӗлхене ҫӳпӗлемӗп, вӑл пултӑр таса, упрӑп Яковлевӑн халалне, Кӗҫтентти умра пырӗ утса. Эп чӑваш, мӗн тума пытарас? Ытти халӑхсемпе пӗр танах. Ҫурӑпӗ Мускавра, Парижра, чухӑн темӗн пуҫри ӑс-тӑна. Эп чӑваш, юрату чӗрере кӳлчечек пек сарсан ҫеҫкине. Пӗрре савӑп та сарӑ хӗре, сыхлӑп ӗмӗрлӗх ҫуртӑм чысне. Эп чӑваш, ҫавӑнпа килйыша нихӑҫан аркатма шутламан, ваттисен пилне хывнӑ ӑша пурине ҫук туман, салатман. Эп чӑваш, Ҫавала, Атӑла яланах курса тӑрӑп умра. Ҫук, пӑтратмӑн вӗҫес тырҫӑла, тӑван ҫӗр пулӑхне вӑл упрать. Эп чӑваш, вӑрмансем, улӑхсем ларччӑр лӑпкӑн ӑна хумханса. Эп чӑваш, малаша ӗненсе халь утатӑп хастаррӑн кусса.